Sestur hjá mér Gerard Le Marquis, við ætlum að ræða þessum frönsku forsetakostingarnar sem að hófust í morgun. Velkomin Gerard, takk fyrir komuna. Þetta eru 11 frambjóðendur sem er að bjóða sig fram núna í þessari fyrri umferð sem gerir ráð fyrir að engin nái meiri hluta eins og þarf. Það eru þessi fjórir sem mælast í kringum 20% sem að eiga mesta möguleika og komast í seinni umferðina. Segðu mér aðeins bara frá þeim hverjum og einum. Byrjum á Le Pen, Marine Le Pen. Hún er svona að gustar henni. En hún er ekki efstur í skoðanakönnunum. Nei, næstast ekki. Já. Marine Le Pen er dóttir manns Jean-Marie Le Pen sem stopnaði flokkinn. Þetta var maður sem var ekki hægt að umgangast. Hann var gýðingahattari, muslimahattari, gortaði sig að hafa pínt heimamenn í Algerstríðinu. Taldi að útrýmingabúðir nazista væru smá atriði í mannskins sögu. Og Marine Le Pen skildi það, hún er 49 ára, 48 ára gömul. Og hún skildi strax að til þess að, sem sagt, stæka kjósanda hópin, hún þurfti að milda línu flokksins. Mm. Og hún bara rak burt föðu sín. Ja. Þetta var mjög dramatisk átök. Og núna er hún með stort fylgi, hún er á móti Evrópu, talar jafnvel að fara út úr ESB. Hún vill sem sagt ekki taka á móti innflytjendum, en jafnvel reka burt þá. Hún er fjármögnuð á rússum, er það ekki eitthvað leiti? Jú, þetta er rússar og hún heimsótti Putin nýlega og það gekk mjög vel á milli þeirra. Það er svolítið ókvæmlega lýsing á frambjóðanda. Já, og reyndar allir hinir á móti henni einhvern veginn, en populismi blómstrar í Evrópu þessar löndi. Hennar helsti keppinautur, og svo sem mælist efstur, eins og sagði maðurinn, er Emmanuel Macron. Hann er svona miðjumaður, vill hvorki skilgreina sig til hægri eða vinstri. Og já, er svona, en hann er frekar vinstri maður samt. Og hann er mjög ungur, 39 ára gamall, hann er mjög vel útlítandi, hann er vel menntaður, hann er hefur unnið í einkagerðanum í banka áður en Hollande valdi hann sem fjármála ráðherra. Hann var bara 36 ára gamall. Hann stopnaði hreyfingu sem frakkar tók vartla eftir því að hann væri að gera það. Og núna er hann efstur í skoðanakönnunum. Mm. Og væntanlegur forseti Frakklands. Hann er evrópusinni, mjög evrópusinni, og hann vill nútíma væða Frakkland, gera Frakkland að landi eins og Norðurlönd eru. Það sem er svolítið fyndið er hvernig hann hefur einhvern veginn búið til sín eigin uppruna. Hann er alltaf að vitna í sem var barnaskólakennari og kendi honum allt. Í afa sem var bara venjulegu starfsmaður hjá í listar hverfinu. Hann nefnir lang sem var ólæs. En hann nefnir aldrei foreldra sína sem eru báðir mjög velhefnaðir læknar. Okay. Og það kom bók út síðustu viku þar sem foreldrar væla undan því að svona nefnir á aldrei. Síðan er það Sjan Lúk. Má ég bæti við, hann er líka sem er óvenjulegt, kvendur konu sem er 23 árum eldri en hann. Já, ok. Já, og síðan er það tveir aðrir, það er Jean-Luc Mélenchon og síðan François Fillon, og þeir eru svona aðeins neðar, ekki endilega búist við að þeir komist þarna áfram, en segðu mér sko að það talað að þetta séu mjög mikilvægar kostningar og það er verið að kjósa framtíð Frakklands. Af hverju er þetta svona sérstaklega mikilvægar kostningar?
Hvað heldur það? Allar forsetakostningar eru mikilvægar, vitað, og eru á 5 ára fresti. En það sem eru í húfi er framtíð Evrópu, ekki bara framtíð Frakklands. Af því ef Frakkland myndi fara út úr ESB, hvað væri eftir, sem sagt, á eftir Brexit, væri það auðvitað mjög dramatískt. Og það sem einkennir líka sem kostningum er hvernig allt kom á óvart. Ég meina, Sarkozy átti að vera sem formaður í Íhaldsflokksins, átti hann að verða fulltrúi í Íhaldsflokksins, hann var það ekki, Holland gaf ekki kost á sér, þannig að það var ofboðslega spennandi þess vegna. Já, sko, það voru náttúrulega, það er þarna að vera kjósum í rauninni ekki bara auðvitað Frexit eins og Le Pen hefur kallað það, sem sagt Evrópusambandið og framtíðana þar, heldur líka sko, það eru talað að efnahagur landsins sé einhver leiti staðnaður og atvinnuleysi ungs fólks hátt og erfiðar aðstæður fyrir marga innflytjendur. Og þeir eru svona einhver leiti með mjög mismunandi áherslur í þessum málum, er það ekki? Já og nei, þegar að segja frekar hvaða aðferðir á að nota. Jú, en sem sagt, François Fillon vill fækka ríkisstarfsmönnum 600.000 og hann vill spara og lækka skatta, en hann er ekki trúverðugur af því að það sem gerðist er það, hann sigraði í prófkjöri flokksins, hann var mjög virðulegur, heiðarlegur maður og kom í ljós að hann var búinn að útvega konu sinni vinnu árum saman og hann var gagnrýndur fyrir það og sagði jú, allt í lagi, það tíðkast ekki lengur en þau gerðu það að það máti gera og svona. Hann þótti sigurstranglur það ekki þar til þetta komið? Jú, alveg, allir spáðu það. Síðan kom í ljós að maður mjög vafasamur maður sem er búinn að braska í frönsku með landi í Afríku gaf honum 3 jakkaföt og þá sagði hann, já, ég gerði vitleysu, en ég er búinn að skila þeim. Þegar kom í ljós að hann var búinn að útvega konu sinni vinnu líka 1980 þegar þau voru trúlofuð, ekki einu sinni gift, þá sagði hann og hvað svo. Og hann var í svona með Sigmundur Davíð stælar, hann var fórnarlambið, það var bara samsæri á móti honum og fjölmiðlum að kenna. Aðeins svona í lokin, það var náttúrulega þetta hryðjuverk, lögreglumaður skotinn í síðustu viku við Champs-Élysées í miðborg Parísar og svona sumir sem að talað það að akkurat þetta, að yrði einhvers konar hryðjuverk rétt fyrir kosningar, gæti hjálpað Marine Le Pen. Finnst þér, skynjar það á löndum þínum, þeim sem þú eru heyrt í og tala við, að þetta hafi mikil áhrif eða mögulega kannski minni áhrif en fólk hélt? Ég held það ekki. Þetta er svo ópolítisk hryðjuverk. Þetta er maður sem hefur verið fyndan á í fangelsi fyrir að reyna að drepa lögreglumann og sem er geðveikur á byggilega og hann hefur aldrei verið íslamisti og þetta er bara mjög sorgleg saga. Og ég vona að frakkar séu ekki það vitlausi að það hafi áhrif á. Bara ein spurning í lokin, hver heldur að vinni? Emmanuel Macron heldur. Gerard Le Marquis, takk kærlega fyrir komuna. Þetta verður ekki lengra hjá okkur í bili. Við verðum aftur að vikuliðinni.